Exodus chapter 23 siqale thina ufunda kula vesi yamashumi mabini anesine. uThixo wethu osithandileyo nakulomnyaka ingenguye umnyaka ogqithileyo kuphela, osibonisileyo amandla oba ngumzali wethu oyinene yena, wasigcina wasilondoloza ingebo busuku ogqithileyo kuphela, ingebubo nobulumko bethu kodwa izinceba zakhe. Kufanelekile emveni kwemini nje singathi cwaka xa siseza kuye, simdumise ngamxhelomnye, sivalalisa udumo lwakhe sisithi, siyakudumisa Thixo, siyakuvuma uba unguYehova. Siyakudumisa Thixo, siyakuvuma ukuba unguYehova, umhlawuli ubhedesha wena uyise
Amen.